Vous n'avez pas vos noms aux monuments aux morts, vous n'avez pas vos noms dans les livres d'histoire. Vous n'avez pas participé à la victoire. Il eût fallu tenter d'y laisser votre peau. Il eût fallu penser que l'amour du drapeau est plus fort par devoir, plus sacré que la vie. Je crois savoir que ce n'était pas votre avis. Vous n'êtes pas tombé sur le chemin des dames, suivant d'autres chemins sans doute, et d'autres dames avec qui il vous a fallu rester caché pour pouvoir vivre heureux, et ne pas tout gâcher par l'inutile horreur de leur champ de bataille, où d'hommes on vous transforme aussi vite en bétail. Heureusement, vous n'avez rien voulu savoir, ni de leur champ d'honneur, ni de leur fausse gloire. Certes, vous n'êtes pas de ceux qu'on commémore. Vous n'avez rien laissé, ni membres, ni remords. Vous saviez que la vie seule est sacrée, que la patrie n'est qu'un vain mot, qui n'est concret que pour les marchands d'armes, caste universelle, pour qui le paradis sur terre est en parcelle. Au champ du déshonneur, en votre âme et conscience, vous avez préféré la désobéissance. Vous n'êtes pas tombé, du moins dans le panneau, pour servir de cobaye ou d'appât au corbeau. Pourquoi aller défendre un semblant de patrie qui n'est dû qu'au hasard, comme à la loterie? Mais cette loterie peut leur rapporter gros, puisqu'ils misent sur tous, attirent la rivaux. Ils tirent leur ego, et ça leur est égal, des chacals, comme les asticots se régalent. Certes, vous n'êtes pas de ceux qu'on commémore par le même apparat qui les mène à la mort, la même mascarade et la même musique, à croire que tous ces gens-là sont amnésiques. S'ils pouvaient réentendre ces mots qui endorment, et s'ils pouvaient revoir défiler l'uniforme, tous les morts se relèveraient comme un seul homme pour nous montrer l'autre face du décorum. Vous n'êtes pas tombés. Or, quelques sons de cloche me viennent aujourd'hui de ceux qui vous reprochent de n'avoir pas marché dans le troupeau docile. J'entends, parmi les loups imbus et imbéciles, des voix se réclamant des droits de l'homicide, et qui vous traînent dans la boue et dans l'acide en termes injurieux, vous collant à la peau comme une étoile, munichois ou collabo. Certes, vous n'êtes pas de ceux qu'on commémore, mais de ceux que certains auraient bien mis à mort, incarcérés dans un carcan de certitude qui forge leur cerveau offert aux servitudes. En répondant présent, dès que claque un drapeau, ne sont-ils pas eux-mêmes les vrais collabos des pouvoirs, quels qu'ils soient, cerbères des frontières qui tapissent de sang humain la terre entière? Pour n'être pas tombés dans l'oreille d'un sourd, leurs mots ont en écho quelques vers, qu'à mon tour j'adresse à tous ces régiments de va en guerre qui ne désarment pas, et ne comprennent guère qu'ils envoient leurs enfants, grâce à leurs grands principes, et leurs petits-enfants au prochain casse-pipe. La barbarie demain ne fera pas le tri dans un tas d'ossements qui n'ont pas de patrie. Certes, vous n'êtes pas de ceux qu'on commémore, vous n'êtes ni héros, tant pis, ni matamor. Vous n'aurez pas vos noms dans les manuels scolaires. Vous n'avez été que témoins épistolaires du fond de vos exils. Et de mon souvenir, je vous salue, en espérant qu'à l'avenir, c'est votre voix que les enfants emprunteront, plutôt que l'épineux chemin des fanfarons. Vous n'étiez pas nombreux à rester sur la touche, par libre choix, lorsqu'ils tombaient comme des mouches, car la patrie, avant d'être reconnaissante, est une diabolique machine puissante. Mais le sang de tous ceux qu'elle dit ses enfants ressemble comme deux gouttelettes de sang à celui prétendu impur de ceux d'en face, qui laissera pourtant au sol les mêmes traces. Certes, vous n'êtes pas de ceux qu'on commémore, mais pour l'éternité, vos idées vous honorent. Vous n'êtes pas tombés, mais du fond du tombeau, vous restez un exemple, et votre geste est beau. Voilà.